99. 99. Genitiv. Genetivi. Mačka moje prijateljice. Ystäväni kissa. Pas moga prijatelja. Ystäväni koira. Igračke moje djece. Lapsieni leikkikalut. To je mantil mojeg kolege. Tämä on työkaverini päällystakki. To je auto moje kolegice. Tämä on työkaverini auto. To je posao mojih kolega. Nämä ovat työkavereideni työt. Dugme od košulje je otpalo. Paidan nappi on irti. Ključ od garaže je nestao. Autotallin avain on poissa. Šefovo računalo je pokvareno. Pomon tietokone on rikki. Tko su djevojčini roditelji? Ketkä ovat tytön vanhemmat? Kako da dođem do kuće njenih roditelja? Miten pääsen hänen vanhempiensa talolle? Kuće je na kraju ulice. Talo on kadun päässä. Kako se zove glavni grad Švicarske? Minkä niminen on Sveitsin pääkaupunki? Koji je naslov knjige? Minkä niminen on kirjan otsikko? Kako se zovu susjedova djeca? Minkä nimisiä ovat naapurin lapset? Kada su dječji školski praznici? Milloin on lasten koululoma? Kada su liječnikovi termini za pacijente? Milloin on lääkärin vastaanotto? Kada je otvoren muzej? Milloin ovat museon aukioloajat?